POV, le téléphone de ta mère a plus de photos du chien que de toi. Sérieusement, j'ai regardé le téléphone de ma mère l'autre jour et il y a littéralement des photos de notre chien Bounty, partout. C'est là que j'ai découvert cette entreprise, Précieux Câlin. Ils prennent la photo de ton animal et la transforment en un magnifique collier. Tu aurais dû voir le visage de ma mère quand elle l'a ouvert. Elle ne l'a littéralement pas quitté depuis. Et en ce moment, ils offrent 10% de réduction sur ta première commande. Rends-toi sur précieuxcalin.com. Crois-moi, c'est mieux que de prendre encore plus de photos de ton chien.